Ma arvan, et see on ilmselge küsimus, mis inimestel tekib, et miks pedaalid ei ole põrandal? Mul olid nad väga pikalt põrandal, aga kuna mul oli hästi palju vaja kogu aeg settinguid vahetada ja muuta saunde, siis see muutus nagu liiga nagu kummaliseks. Eks siis nagu, ma ei tea, pool kontsertist ma vaatasin põrandale kogu aeg ja siis ma mäletan, pärast ühte kontserti Janek Murd soovitas mulle, et aga miks või küsis, miks nad on seal, miks näiteks laua peal ei ole, siis järgmisel korral juba tulin mõistusele ja sättisin asjad nii, et mul oleks neid mugavam, nagu oleks mugavam ligi pääseda neile asjadele, et ma saan mängida normaalselt pilli. Ma olen nagu publiku jaoks rohkem kohal ja kõik on nagu parem teha. Seletakski lahti kogu su signaali ahela. Hakkame pihta pillist ja kuidas asjad järjest lähevad sul. See on mu umbes mingi kolmas elektrikitar, mis ma kunagi hankisin. Nüüdseks on see mul olnud 15 aastat. Ja ma olen hiljuti astunud veel posu pille kokku, aga kui mind palutakse mängima nagu teiste inimeste ette üksinda, siis ma alati võtan selle pilli, sest ma olen nüüd veel aru saanud ka, et siin on nagu olemas kõik, mida vajan. Ma ei ole veel nagu paremat või sobivamat soundi nagu leidnud ühestki teisest gitarist. See on
Mehhikos tehtud Fender Telecaster Deluxe 72 nagu reissue nii-öelda. Nüüd 15 aastat on see pill olnud, siis ma vahetsin just selle pikkaardi ära, mul oli musta värvi. Et, mul selline lemmikvärvi, mürgi roheline. Aga esimene pedaal ilmselt oli ikkagi Drive. See oli Digitechi Hot Rod vist, selline punane pedaal. Ja siis järgmiseks ilmselt üsna napilt oli häälestaja mul. Siis oli, mäletan, üks Marshalli delay oli, mis on mul alles veel, need kaks, kolme esimest pedaali on alles. Reverb. Ja ma ei tea, kuidagi tolle hetkel kohe mul oli nagu arusaam, et ma ei taha nagu astuda sinna multi-efekti alasse, et see tundus nagu liiga nagu palju on seal kõike ja kõik need soundid, ma ei tea, 95% on kas kohutavad, et noh, need presetid. Et see kuidagi tassin ise seda kujundada, seda soundi rohkem. Et siis ma hakkasin neid Lego klotsina neid eraldi pedaali ostma ja pikalt mingi 10 aastat, ligi 10 aastat oli ikkagi ainult, oligi drive, delay ja häälestaja ja võibolla teine drive ka, et hästi lihtne oli kõik. Ja kuidagi hakkasin minema, et see looper võiski olla mul pärast neid, ma ei tea, drive'i häälestajat järgmine kohe ja ja siis hakkasin otsima, kuidas ma saan nagu täita rohkem seda spektrit ja täita seda kogu seda ala rohkem ära, et oleks endal huvitavam ja teistel huvitavam ja saaks nagu oma asjad tehtud ja ideed nagu ellu viidud. Et siis ma arvan, pärast seda võis olla see oktaver, et ma sain nagu kitarriga bassi mängida sisuliselt. See pedaal siin, kui ilma on lihtsalt, ja kui võtan nüüd bassi võim ka korraks panna kinni, siis see on nagu puhas kitarri heli. Ja siis oktaveriga sai sellist sünteetilist natukene soundi lisada siia. Ja need osad asjad on vanad ja ragisevad mõnuselt. Ja selle bass soundi jaoks otsus, et kasutada päris bassi võimumit? Jaa, ühel hetkel tuli tunne, et mul see oktaver on, aga bass või kidravõimust ei tule seda täielikku seda ala. Et kui ma tahan bassi mängida, siis ta jääb nagu kitarri helidele juba ette. Et siis jah, jõudsin bassi võimuni äkki mingi, ma ei tea, 2014-13, midagi sellist. Ja siis on siin palju rohkem olemas juba kogu seda, mida vaja on. Ahel pillist tuleb välja kaabel, mis läheb kõigepealt mini mikserisse. Ja see mikser on mul selle jaoks, et ta võimaldab mul saata siia kas kolm gitarri või kolm sünti, mida iganes on vaja nagu parasjagu kasutada. Ja kuna see mul laua peal, siis ma ei pea nagu lülitama seda füüsiliselt. Ta ei pea olema mul niimoodi, et ma mahuks oma varvastega sinna peale. Et siis ma leidsin hästi väikese. Ja kogu see setup on üldse üles ehitatud sellele, et ta võtaks võimalikult piisavalt vähe ruumi, et noh, nii võimalikult vähe kui saab. Et sellega saaks vajadusel siis ise üksi ilma autota ka ringi liikuda. Ja siis Red Panda teeb ühte üli head mikserit, kus on siis ainult volüümi botted peal. Et noh, täna mul on siin praegu see gitarr, aga vahepeal kasutan siia teise kolmandasse sisendisse siis kas või oma telefoni, kus on mingid trummi appid peal, mida ma kasutan vahepeal laibis või salvestamisel või siis mingi trummimasin või sünt on siin vahepeal järel, nii et siia saab sööta mida iganes kolme asja korraga. Küll jah, kui ta mul vahepeal nagu bändi olukorras põrandal, siis ma pean ikkagi keerama seda nuppu, et ma ei saa nagu ühte pilli nagu välja lülitada. Aga mis on lahe, et siin saab kolm pilli korraga läbi lasta, et ma ei pea valima, et kui mul on mingisugune idee või nagu vajadus, et mul on vaja korraga saata signaali, siis on võimalik ja eri volüümidega, et siin ei ole nagu kas sees või väljas, et ma saan ühte nagu ülivaikselt läbi lasta või siis on põhjas. Siit edasi läheb mul signaal siia loop switcherisse.
Ja see on sellepärast, et mul aega pisi aastate jooksul tekis huvi nagu hankida erinevaid nagu efekte, et oleks huvitav jälle, et saaks uusi asju katsetada ja kuidagi uutel territooriumidel olla. Aga selle miinus on see, et see kaabeldus läks nii pikaks, et tulid igasugused voolusahinad sisse ja siis signaal läks ka kuidagi tuhmimaks. Ma ei tea, miks täpselt see on, aga see nii-öelda mahlasus kadus ära. Et kui ikkagi võtsin kaabli, panin otse võimend, siis see oli hoopis midagi muud, et kuidagi vahepeal ei tahtnudki sellepärast nagu võimalikult vähe pedaalidega nagu mängida, et otse võim oli parem, sest ma ei olnud seda probleemi lahendanud. Ma ei teadnud, mida peab selleks tegema, et need hädad nagu ära kaoksid. Aga siis selle loop switcheri ma sain alles vist äkki mingi 4 aasta eest. Et siin on siis eri jadad mul, eri sellised nagu kombinatsioonid blokkidest, mis oma vahel sobivad. Et ma saan neid sellest ahelest nagu sisse välja lülitada. Et kui ma tahan lihtsalt puhta soundiga mängida, siis mul läheb sellest lülitist heli otse siia kohta ja siit läheb otse juba siia, nagu teise boardi. Aga nad on kaheks osaks selleks jaotatud, et jällegi ma saaks transportida seda. Sest mul on olnud ka peaaegu sama laia boardi, kui need kaks kokku on või oligi vist sama. Ja seda oli lihtsalt nii tüütu ja oluline kogu aeg transada, et ma mõtlesin, kuidas seda nagu teisiti lahendada. Ja siis praegu ongi, et siin on nagu monoefektid, monoblokid, drive'id, ekud, pitch shifterid ja siis siin on see stereo pool, teisel pool. Et sellest hetkest, kui ta jõuab siia, siis ta on veel mono, aga sellest valgest lülitist siit läheb stereosse. Et kui jällegi ei ole vaja neid asju siia vahele, siis ma lülitan selle nupu siin alla ja läheb signaal siit otse reverbi. Ja miks siia, miks mitte veel kaugemale on sellepärast, et lihtsalt reverbi kasutan kõige rohkem. Et mul ei olnud pointi seda nagu välja arvata siit. Jah, mingi lahenduse ma tahtsin leida. Jällegi, et hästi väike oleks ja siis ma ja see on nagu kahe kanaliga lüliti stereo asjadele. Et siis on kas nagu läheb heli siit läbi või siis läheb siit siis otse reverbi. Et see valik on mul sellega. Jah, looperid. Kaks on sellepärast, et see poolne siin salvestab minu gitarre ja esitab maha. Ja see siis mängib maha minu neid backtrack'e ja eelsalvestatud asju. Ja siia ma saaks ühendada tegelikult otse ka trummimasinaid ja muid vidinaid, mida ma ei taha läbi gitarivõimendi saata. Et kui ma ei taha seda gitarivõimu moonutust, siis ma saan selle saata siia. Ja need omavahel ei ole samas nagu heli jadas, vaid see looper läheb gitaravõimudesse ja see läheb otse siia minimikserpulti, mis kust siis edasi läheb juba helimehele või siis antud hetkel siia kõlarisse otse sound. Et see, need backtrackid ei lähe gitaravõimudesse, see on oluline. Olen proovinud, üsna rõve oli. Jällegi otsisin hästi nagu kompaktsed asjad, et ma saaks need visata endal põhimõtteliselt isegi selga ja sõita kuhu iganes jalamehena, mida ma olen ikka pikalt rakendanud. Ja siis mul on ka nagu suuremad võimendid olemas, millega salvestan siis demodele või plaatidele gitarre, aga nendega teen vähemalt nagu pool ajast salvestan isegi nendega, sest nende sound sobib mulle ikkagi kuidagi väga hästi. Need on Hughes and Kettneri võimud, 5 wattised ainult lampvõimud ja Tube Meister 5, ja leidsin selle sama võimu nagu kõlariga versiooni, kombo versiooni Helsingist. Enne tegin suure googelduse ja peavalu oli nendega, et mis mulle sobiks ja siis ma läksin proovisin seal.
kolmes-neljas poes käisin ja siis ostsin need siis kõlariga versioonid. Nii et neid võime mul on neli. Et kaks pead siis stereo setupiks, et nad on, võtavad monosignaali L, R ja siis kui ma tahan kuulda otse kidravõimust soundi ja mul on helimees, siis ma võtan need kombovõimud kaas endale, panen siia külje peale, vasakule, paremale, sama kaugele. Et see on väga hea nagu monitooringuks ka see võimu sound. Küll aga toda kombot ma otseselt ei jookse nagu mikerdama. Et ta nagu hea on kuulata, aga nagu suurema võimuga saab ikkagi veits parema kuidagi veidi veel kuidagi defineerituma kõla. Nii, aga me peame rääkima nüüd pedaalidest ja hästi põgusalt käi kõik pedaalid läbi ja maksimum kaks lauset iga pedaalid. Okei, okay, siit Loop Switcherist esimene kanal tegelikult läheb siia laua alla, nendesse siin. Siin on Whammy, mis on võimandab mul, näiteks mängin kahte nooti korraga, see teeb mul kahest neli nooti. Kui mängin viita nooti, see teeb 10. Et mõtlen, mis mul sees oli. Ja, ehk siis praegu ta on lükatud kvindi võrra alla setung asendisse. Ja üldiselt minu lemmikud, mis peaaegu alati toimivad, ongi kas kvint alla, kvart üles, kvint üles. Et need on väga, väga ilusti lisavad siia tekitavad akorde, mis mulle nagu kuidagi huvitavad on. Nii, ja siit edasi läheb teises, mõnes mõttes nagu sarnasesse asja, mis ka nagu shiftib helikõrgust. Vist Riho Sibul oli on see samuti. Ma ei ole kindel, kas ta enam kasutab seda, aga kui keegi Eestis kasutab seda, palun antke märku. Ma tahaks näha, kuidas te seda teete veel. Mina olen leidnud ainult ühe nagu kasuliku soundi siit. Ja ma kasutangi seda ainult ühes loos ja see on mul olnud nagu mingi 5 aastat, 6 aastat peaaegu alati kaasas. Ja see sound on see. Et on nagu minoorne helistik ja viskab randomit siit. Ja siis eri tempodes kasutan seda. Ja näiteks. Aga ta on nii huvitav ja hea, et ikkagi ta on jäänud siia. Et teeb ühte asja. Aga, noh, muidugi ma nagu ei mängi seda 10 sekundit siis loo jooksul, vaid kuidagi ehitan üles mingi 3 minuti jooksul näiteks. Aga nagu ei taha loobuda ka. Väga, väga inspireeriv. Ja järgmine kanal siit, mis läheb sellest switcherist, on mul need teistsugused pitch shifterid, ehk siis Octaver. Ja siis on teine harmonizer, mis on palju nagu lihtsam ja nagu tavalisem, aga mis on ka mind kuidagi nagu palju teeninud ja UM-ist ei saa nagu sama kõla kätte, nii et jällegi kasutan seda. Et veidi selline nagu teravama soundiga on. Aga jällegi oma esimese albumi peal näiteks salvestasin 10 aastat tagasi ainult sellega ja väga palju asju leidsin siit üles. Jällegi nagu, et sellist nagu tämbrit jällegi nagu selles Whammys ei ole, mis mul laual on. Ta kuidagi äge. Siis edasi läheb minu viimase paari aasta nagu lemmik kombo juurde, milleks on asi, millest ma kunagi aru ei saanud. Kui üldse ma ei tea, kuidas seda kasutada, on kompressor ja eku. Mõlemast nagu täiesti ma ei mõistnud neid asju.
aga leidsin kuidagi sobivad ja lugesin jälle palju netist ja siis on siin üks Bogneri kompressor ja Source Audio Echo, mis on siis programmeeritav, kuhu saab neli sellist preseti salvestada. Ja no, neid ma tegelikult kasutan praegu rohkem, eriti Echo't siis lugudes, kus mida ma nagu üksi ei esitagi, aga mis on nagu siis kas bändi lood või mida ma siis kodus nagu stutsis salvestan. Et siin on nagu küllalt nagu äärmuslikud soundid. Mingi sirin. Nii. Hästi, hästi sellised. Mulle väga meeldib selline nagu hammustav drive sound praegu, nii et lugudes, mida te veel kuulnud ei ole, siis ma olen sinna salvestanud mingid sellised partiisid. Kuidagi väga hästi tuleb läbi miksi, kõlab ja kuidagi nagu selline moodsam sound ja nagu põnev kuidagi. Põhi drive-pedaal on siis Trimani Sunset? Jaa. Ja mul oli kunagi pikalt rätt näiteks, millele ma tegin ühe modifikatsiooni, mis tundus tolle hetkel vajalik, aga mis muutis tolle pedaali nagu tämbrit ja iseloomu ja siis tegelikult lõpuks aasta hiljem ma panin selle riiulisse selle pedaali. Ma ei ole tagasi muutud ega maha müünud kaduda. Aga et ta oli nagu liiga palju drive oli siis tolle jaoks mul rätil siis. Ja ma tegin mingi moodi, mis siis muutis ka kuidagi selle tooni nuppu kasutuse nagu vastupidiseks. Siis ma ei tea, kuidagi läks maailm mul pahupidi ja siis ma leidsin endale suht paralleelselt ka selle Strymoni Sunseti, kuhu saab ka salvestada vähemalt siin saab mingi 2-3 nagu preseti. Üks nagu eelsalvestatud ja siis tegelikult saaks veel ühe lisapedaaliga, aga mul on see mini. Aga räägime delay ja reverbi asjadest, mis on sinu soundis väga olulisel kohal. Ja, just kohe liigun sinna, aga siin on veel mul kooruspedaal, mis on üli hea. Teil on ka see siin saadaval. See Julia, jah. Nii. Väga nagu trippisid asju. Nii, pigem. Midagi sellist. Et kuna jällegi see on mul sellepärast, et mulle väga meeldib selline nagu hulpiv sound, aga ma ei taha kogu aeg, et ei tahtnud, et see tuleks nagu delayna tagasi. Nii et siis lõpuks leidsin endale sellise sobiva kooruse või vibraato pedaali. Ehk siis ja kuna mul pillil ei ole ka whammy baari või seda tremolo süsteemi, siis ma tahtsin nagu kuidagi selle soundile ligi pääseda, sest noh, teiste pillidega saaks nagu kangi süsteemiga ka sarnast asja või siis saaks nii ka, aga noh. Ja siis on siin ka üks noh, nagu soolo laivi mõttes selline ühe triki poni mul, mis on Sivexi Fuzz Factory, mis mulle nagu väga hakkas meeldima, kui kunagi tegin Tartus bändi Animal Drama ja siis meie vokalistil Freddy Smithil oli see. Ma ei tea, mis mul siin peal on, aga loodame, et liiga ära. No selline väga wow. Katkine. Yeah.
ja need kriisked ka mulle väga sobivad, et ta nagu päeb hullu. Et see ongi nagu see, mis nagu see ideoloogia, mis on nagu näiteks selle blokki ehitusse nagu läinud, mis on mind inspireerinud ka nagu üldiselt asjade juures, et need ei nagu ei jääks pidama ainult sinna, mis on nagu varem heaks kuulutatud nagu hea ja nagu parim või nagu vaid need lähevad nagu veits veel kaugemale sealt ja nagu hullemaks. Ammu tehakse juba nagu palju retsimaid pedaali ka, aga no siit ma kuidagi, no ma ei tea, 10-15 aastat tagasi alustasin, et ei oleks mingisugune vintage, mingi 70s, 80s vibe, vaid nagu see asi, mis nagu praegu on ja kuhu praegu nagu nende stompboxidega nagu on võimalik minna. Ja siis selle sama nagu otsinguga ma leidsin kiiresti ka tänu bändikaasa selle Strymoni üldse, sest tal oli see El Capistani delay 2010-11 ja siis temal olid alati sellised vidinad, millest keegi teine veel ei teadnud ja siis kui teine kolmas tüüp sai juba teada kuskilt veel sarnasest ringkonnast, siis ta müüs selle eelmise vidina kiiresti maha, sest see oli nagu liiga juba sell out või midagi sellist. Ja siis ma ostsingi temalt selle El Capistani, mida ma olen üli palju kasutanud. Ja kasutasin sama asja mingi 8 aastat ja siis leidsin, et samast delayst tehakse ka versiooni, kuhu saab sööta ka stereosignaali sisse. Et mul oli see versioon 1, kus oli mono sisse, stereo välja. Et siis ei ole see originaal delay tolles mõttes enam, vaid vahetasin uuema versiooni välja. Vastu välja. Siis kui ta jõuab siia switcherisse see heli, siis ta liigub mul tremolosse kõigepealt ja selle tremolo ma jällegi ostsin sellepärast, et ta ei ole niisama tavaline tremolo, mis on ka ilus, on ju. Aga super pulsar elektroharmooniks. Ja. Aga saab ka väga retsi panna sellega. Et noh, see rets ei ole selles mõttes nagu ainult see, et ta bändib ühest kanalist teise, mis on minu mõelest natuke cheesy praegu see setting siin. Aga ta läheb ringmodulaatorini välja, ehk siis katsun leida selle üles. Ja see krudin on minu üks lemmik sound ever, et mida ma olen nagu nii-öelda postproduktsioonis hästi palju erinevate lugudele peale söötnud kas või arvutist läbi gitarriigi nagu salvestades, et ringmodulaator on mu lemmik efekte delay kõrval. Et kasutan kas või nagu terve loo miksi peale seda ringmodulaatorit, et miks mitte. Noh, väga inspireeriv. Ja siis siin saab ka salvestada presette. 9 vist on kokku. Ja saab minna täitsa hulluks, et erinevad waveformid, kujud ja jällegi, kui palju sa tahad, et kui kitsas või lai sa soovid, et see heli siin oleks. Pigem eelist on sellist, mis ei pane liiga hullu kogu aeg. Millest ma kasutan solo live jooksul vist 4 soundi äkki. Aga milleks see on mul siin, on selleks, et siin läheb mul seda presetti, või noh, mul on rohkem presette vaja ja täpselt tempos presette, et siin saab nagu BPM järgi paika panna. Ja siis on mul üks lugu, millel oli vaja trummimasinaga nagu kokku minna ja saada ja siis sellepärast see mul on põhimõtteliselt sellepärast ja tegelikult minu mõelest see timeline ei või selle tape delay sektsioon ei ole nii hea kui sellel El Capistanil. Et kuigi ma enamjalt kasutan seat blockist ka seda sama tape delay nagu simulatsiooni, siis ainult selle tõttu, et
et siin on see tempo sättimine peal, et seda saab ette salvestada. Et siin on muidu ka lahedad asju nagu Bitcrusher näiteks, mida olen kasutanud, siis erinevad need patternid, delay patternid, see on ka päris äge vahepeal kuskil sisse panna. Aga ja see kindlasti, see ei ole minu selline nagu lemmik asi, see on mul see tekkinud ja jäänud ja ega ma nagu, noh, ma olen rahul, see on okei, aga see väiksem, see lihtsam, see rumalam eelkapist on palju parem mulle, palju rohkem tegelikult teeb minu jaoks. Ja reverbiks on sul Blue Sky? Ja see on ka juba väga vana mudel. Aga tegelikult ei ole väga paljusid. Et ma olen kuidagi, et see sound oli minu jaoks nii kuidagi nii piisav, et ma ühel hetkel kuidagi ma otsustasin, et ma ei pea praegu sellega tegelema, et otsida uut, et kui ma olen sellega rahul, mis siin on. Et praeguseks küll tahaks selle vahetada välja, aga miks ta veel siin on, on jällegi see, et on väike piisavalt. Et tahaks reverbi puhul küll sellist, kus oleks mingi 5-10 oma presetti võimalik salvestada, aga et siin selles esimeses loos, mis ma mängisingi selle shimmeriga. See sama reverb siin. Seda kasutan vähe siit, aga mõnes kohas on üli no, asendamatu sound jällegi. Ehk siis ta lisab tegelikult vist kerget harmooniat siia reverbi, ma saan aru, on see põhimõte. Ja siis üldiselt ikkagi kasutan seda ruumi reverbi siin, aga see on lihtsalt nii hea, et ja ta on nagu siis, kui ma selle leidsin, siis see läks nii palju kaugemale nendest blokkidest, mis mul, mida ma nagu varem olin kuulnud või näinud, et just nendest väikestest pedaalidest, et see ikka võib lõpmatuseni peaaegu kajada, mis on üli tore. Ja siis saab selliseid lainatusi teha. Vot. Ja see on ka küllalt asendamatu mu jaoks, et see trio siin on nagu selline nagu parim. Ma võiks peaaegu kõik muu loovutada ära, kui oleks vaja, aga neid ei tahaks. Et sellel on hästi lahe selline teibi soojust on siin emuleeritud. Lindi soojust. Et näiteks no see sama näide, sama lugu. Ja ta lisab natukene drive'i siia juurde. Ja siis teises selles blokki pooles on võimalik kas nagu koorust või nagu veits phaserilikku soundi või delayed välja gruvida. Et siis ma siin on ka üks presetti võimalus ja siis ma olen siia salvestanud nagu ühe, mida ma ei kavatse siit nii pea nagu maha kustutada. Et mis jällegi nagu teeb sellist delay soundi, mida need teised kaks ei tee. Et kuidagi nagu, ma ei tea, hästi lahedalt. Vot siin mulle meeldib, kui ta niimoodi tripib kahe kõlari vahelt see delay. Muidu üldiselt ei ole huvitav. Eks siis tegelikult ma mängin sellist asja. Ja tuubeldab hästi mõnusalt lihtsalt. Ja kui leida mingid, noh, ma olen lugusid luues hästi palju lihtsalt jämmind nagu pikki sektsioone ja kogu aeg on rekk all, et siis võib leida mingid häid nagu sellised sound designi elemente või nagu noh, sellised häid juhuseid võib tekkida, et nagu noh, kui niisama keerata, siis see võib nagu absurdne või imelik olla, aga oleneb kontekstist, et see mingid sellised nagu
need asjad, mis sina, kuidas te kirjeldate seda saanud, mis asja see on? Ma ei tea, jälle mingi lindi, mingisugune venimine või? Et seda võib nagu... Võibolla siis aeglasemalt keerata, siis on nagu natuke tõsisevalt võetama ja huvi parem. Mingitesse lugudesse olen seda pannud, aga jällegi kuhugi miksi sisse. Jah, äärest on väga oluline, et jällegi mul oli hästi oluline see, et... Ja ma kasutasin mingi 15 aastat post-2 kahte, aga mis siia mani töötab väga hästi, aga siis mõtlesin, et tahaks vaheldust lõpuks või vaatame, mis veel on olemas. Ja siis tegelikult hea on, et ma hakkasin otsima, sest ma leidsin üli täpse häälestaja selle tõttu. Ja elektrigitaril vähem, aga eriti just akustilisel gitaril on vaja sellist nagu tööd, nagu see tüüp teeb siin kõvasti. Et ta näitab üli täpselt ära, kui hääles või mitte hääles see noot on. Ja kui pillil näiteks on parasjagu intonatsiooni probleeme, siis ma tean täpselt, et okei, siit alt peab stroob liikuma ühe suunas natukene täpselt selles tempos ja siis kui mängin sama nooti ülevalt, oktavu kõrgemalt, siis ta aitab hästi palju mul nagu kompenseerida nagu kas pillivigu või mingid muid asju, et ka stuudios nagu üli hea tööriist. Et ta on hästi raske, jällegi ma nagu ma ossin ära ja siis ma kõhklesin, kas ma tahan teda siia panna, sest kogu see asi minu jaoks on hästi selline massitundlik ka, et ma pean suutma seda nagu tassida. Ma ei taha või ma ei saa ka nagu loota sõbrale, kes äkki on mingil päeval vaba, et ma pean need ise ühest kohast teise saama. Et siis mul oli see tükka aega lihtsalt riiulil, aga siis ma panin selle siia, sest ma sain aru, kui head tööd see teeb. Ja siin on mõlema boardi all on kaks zoomat. Ma vist ei hakka seda üles tõstma, sest mul on siin paras segadus. Ja... kus seal kuskil akna peal. Ja seal on tumesinised sellised voolu alaldid. Ja enne rääkisin sellest, et ma ei teadnud, kuidas sellest sahinast signaalis ja sellisest nagu sära kadumisest, kuidas seda probleemi nagu lahendada. Ja selle tõttu, kuna mul tekis nii palju nagu neid efektiblokkega siia, siis tekis ka palju müra selle tõttu, et mul oli mingi 5, 6, 7 adaptriga kõik jadamisi ühendatud need voolud ja siis seal läks kõik sassi ja puntresse. Ja siis jõudsin isoleeritud väljunditega voolu juurde. Ja tegelikult selle ühe suumal, kus on siis vist 8 seda väljundit on, mis annavad 500 milliamprit, et nendest võibolla piisaks isegi kõige selle toitmiseks, aga jällegi nagu kompaktses huvides, et ma saaks natukenegi kiiremini ennast üles seada ja maha võtta, siis mul on ühel üks voolupank, mida ma siis toidan lihtsalt ühe selle suure voolukaabliga. Hästi liht, siit on näha. Ja siis teise all on teine. Ja sealt saab veel jadamisi edasi ühe anda voolu väikeste sellist minisuumadega, miniojaidega nii-öelda. Ja siis mõlema, tegelikult mul ongi on veel üks mõlemal blokkil. Boardil on siis üks väikese mini veel juures. Et digitaalsetele blokkidele on need võtavad palju voolu ja siis pigem nagu võtan igast väljundist igale blokkile eraldi, aga näiteks analoogblokke saab ikkagi jadamisi ka jagada, et kui on palju analoogblokke või drive nagu boardis ja näiteks blokk on 10, siis tegelikult sa ei peaks ostma seda laiendit. Et lihtsalt jaga nagu edasi natukene, et sest need analoogblokid võtavad nii vähe voolu ja tavaliselt nad klapivad oma vahel ka hästi. Et siis lihtsalt tuleb proovida katsetada. Ma teen selle loo, kus kasutan seda põhipresetti selle timeline pealt ja seda arpanoidi ka ja backtracki.
Yeah.